Ayŏng adơi pô plơi khăp hiam hăng dah tơlơi yet lĕ dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun biă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta wơ̆t hăng phung roh Yuan klin ră anai lĕ ƀu hmâo pơdơi rơmung ôh. Tơ ñu rŭng răng biă mă yơh kơ tơlơi hơdip amăng lŏn čar tơpơngư ta anai. Anŭn kơmơi thâo mơi ƀuh lĕ abih bang bruă arăng thŭn blan anai thŭn mă mơ̆ng thŭn 2023 truh thŭn 2024 anai lĕ, arăng hmâo pơdơi ôh. Iâu tơ ñu, Bộ trưởng Ngoại giao ñu, laih tơpul amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ăt iâu mơ̆n tơ ñu, kiăng pơdah ruă rui kơ bruă tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng wơ̆t pô geh găl kơ pô lŏn. Anŭn tơlơi anai tŭm klum ta ƀuh yua hơget lu ayŏng adơi ta tơña kơ mơi hiư̆m pă lĕ Yuan ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Kăng arăng iâu ñu kăng jai mơ̆n ñu mă lŏn ala. Kăng ñu kơtang mơ̆n sĭ čuah sĭ pơtâo, laih dơ̆ng plư kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yua hơget ñu tui anŭn. Anŭn tơlơi mơi kiăng tlaih čun dua ayŏng adơi kơmơi anai lĕ, Yuan ñu thâo laih, ñu hlâo adơi ñu ƀu kơjăp ôh ƀơi anŭn. Ñu lĕ sống ngày nào ăn ngày đấy, ñu lĕ anŭn, yua tơ anŭn ƀuh ñu phải ngă yơh. Samơ̆ kơ tơlơi mơi mơtă dua ayŏng adơi kơmơi anai lĕ, brơi abih bang ană ƀôn sang anăm huĭ tơ ñu ôh. Yua thŭn blan anai arăng tơmă bruă kơ ñu laih. Anŭn yơh tơm brơi tơm dih ta ƀuh laih. Ră anai, ñu rŭng biă mă yơh, kơ čar Mi tơlơi ñu iâu prăp met tơlơi ruah khua, lu blan 11 anai. Đảng Dân Chủ, Đảng Cộng Hòa. Tơdah Đảng Cộng Hòa lĕ đĭ lĕ, jing ñu hmâo tơlơi mơak, ñu glĕ, hăng tơlơi đăp năng biă, lŏn čar kơ ñu pô. Tơdah Đảng Dân Chủ đĭ, lơ̆m mơak Đảng Cộng Hòa đĭ lĕ ñu rŭng yơh, yua hơget rŭng, Đảng Cộng Hòa đĭ lĕ ñu nao hăng tơlơi hlơr. Yua anŭn ta kơsem lăng. Anŭn tui ră ƀuh ră anai adơi, kâo kiăng tơña ih biă tui ih ƀuh ră anai tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Ƀôdah ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi mơ̆n, đa kơnung djuai ta hiư̆m pă tơ ih ƀuh ñu dŏ čang rơmang kơ bruă anai hiư̆m pă ñu mĭn. Anai Ơi Adai Khua Yang ƀing ta lĕ, hiam kơ čan suaih pral tơ ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ čim tui, tơlơi mơthưr, tơlơi mơtiah, tơlơi mơtiah, tơlơi mơthưr, mơi ngă ƀu tui, ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ mơi mơtiah đĭ, mơthưr đĭ. Čang kơ pơkơtang, pơkơjăp, ană plơi pla ƀôn sang ta ih. Tơlơi yua ƀing met wa khŏm tuan ta dŏ pơ čar Mi anŭn, ñu mơ̆ tơlơi rơngiă lĕ ñu. Mơ̆ tơlơi rơngiă anŭn, čang kơ thâo čang kơ ană plơi pla ƀôn sang dih. Anŭn yơh. Yua kơ anŭn ta dŏ tui tlaih dih, tui truh dih, arăng kiăng tlaih ƀơi ta. Ta dŏ dih kiăng mơ̆ tơlơi gum djru ană plơi pla ƀôn sang ta. Iya. Kiăng tơlơi mơ̆ plơi tơlơi mơ̆ tơlơi phaih mơtiah đĭ. Čang kơ mơ̆ tơlơi rơkâo ƀơi anăp arăng, čang kơ arăng kra mjing brơi. Đing brơi, kah brơi mơ̆ tơlơi tơm dơr, tơm dơr. Anŭn yơh. Ană ƀôn sang kơ čang mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Ƀôn sang kơ čang mơ̆ tơlơi čang mơ̆ tơlơi rơngiă. Ƀôn sang čang mơ̆ tơlơi mơdrŏng sah. Čang mơ̆, ƀu čang ôh kơ Yuan lu lu yơh, eo hrĕ, lĕ hrĕ. Lĕ brơi tañ wĕ, mơ̆ ta yơh mơi kơ dŏ mơ̆ anai mơ̆ kơ čing ngă mơtiah đih anai đôč, mă tin mơ̆ng arăng mơ̆. Arăng brơi mơ̆, tơdah mơ̆ng Việt Nam dih. Gơ̆ hrĕ đa Yuan mă lŏn, đa Yuan mă keo, mă jah ma, mă ƀôn sang ngă lum ta yơh. Anŭn đa thâo ngă. Anŭn mơ̆ kơ ta mơtiah đĭ, mơ̆ kơ phaih mơtiah đĭ. Laih anŭn tin mơ̆ng tañ tơlơi rơngiao, arăng brơi hrĕ, ta dŏ thơ đĭ mơtiah đĭ. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă mơ̆ kơ anŭn. Pô bruă tơlơi ngă čang mơ̆ tui anŭn. Anŭn pơkŏ kơhnâo ñu anŭn. Ƀing gơ̆ kơhnâo, ƀing tông tao, ƀing khua phat kơđi dih ñu anŭn. Anŭn ñu. Yua tơlơi ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ ñu lĕ sa hrơi mơ̆ ƀơi anăp ñu anŭn. Tam ƀăng 1000 thŭn dih, 100 thŭn dih anŭn. Lah. Tơlơi anŭn, samơ̆ tơlơi čang rơmang anŭn, jing tơlơi gah tring, ƀơi anăp lŏn dăp ngơ dih lĕ lu yơh, tơlơi čang rơmang. Lu yơh, tơlơi čang gun. Yua tơlơi kơnăp lĕ, čang rơmang kiăng mơ̆ tơlơi rơngai. Yua sa thŭn hă. Yuan ngă lu mơta yơh, tơlơi mă kui thua trăn anai sang trăn khác anŭn. Ñu huĭ lĕ lŏn anai, ñu ƀu ngă tơ lŏn anai, ñu ngă lăm kon. Ñu ƀu ngă lăm, lui lĕ lăm kon, ñu ngă lăm thiê dong. Ƀu ñu sĭ lŏn ta, toh lŏn ta sĭ, ƀu dih năm trăm ta. Sĭ čoh ta. Ƀu tâo ta phă sĭ čar anai, sĭ čar dih. Lah. Ƀu yơh. Ƀu ƀôn sang ta jah ma lĕ mă krư. Ƀôn sang ta đĭ dih lĕ mă thu. Anai lĕ thua trăn anai sang trăn khác. Lah. Ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀơ̆ng lum anai Yuan anai ƀơ̆ng. Ngă kơ plơi pla ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta ngă anŭn anŭn. Ñu mă anai ñu thu anai. Tơlơi anai jing ƀôn sang ta, anai lu lu yơh, ƀôn sang ta thâo yơh. Yua tơlơi đưm đă ră hlâo dih ngă tơlơi gơm, ƀôn sang ƀu thâo đơi ôh. Ƀôn sang kơ lĕ čăm ak kơ lĕ. Kơ anai ngă ta ƀô̆ mơta yơh, ngă ta dŭng mơta ƀu ƀĭ. Ƀing ngă bruă anŭn tơlơi lĕ hơduk tơm ngă bruă yơh anŭn. Ƀing čang mơ̆ anŭn mĭn mơ̆n, ƀing ngă bruă. Samơ̆ khĭn lĕ ôh. Ƀu ƀĭ ƀăng yơh. Lu mơ̆n lĕ rĕ kơ rĕ. Đa lĕ lum lĕ đa lĕ, yua lĕ kơ arăng ong nao truh đĭ ta blah mơ̆ kơ mơnai hŏ. Mơ̆ kơ tơmŏ kơ mơi, tơmŏ nao blah. Yang tơ ƀôn sang, mơi či rĕ blah đĭ, tơ đĭ đôč. Anŭn, Ơi Adai dih mơ̆ tơlơi dui. Ơi Adai dih mơ̆ tơlơi kơtang. Ƀing gơ̆ kơhnâo dih mơ̆ tơlơi song, tơlơi khĭn. Yua mơi kơ anai anŭn mơ̆ kơ mơ̆ lĕ. Mơ̆ kơ đuaĭ yua kơ hơi. Huĭ kơ arăng pơdjai, huĭ kơ arăng krư̆. Anŭn yơh. Hlăp arăng čăm ƀing mơ̆ kơ, mơ̆ đuaĭ anai čang kơ tlaih. Hrơi pơ anai kâo čang mơ̆ tơlơi čăm dơ̆, dơ̆ čang arăng kram đing brơi. Mơ̆ kơ hrơi pơ anai anai dŏ lŏn ala arăng mơ̆, pơk sang arăng mơ̆, mơ̆ kơ rơngot mơ̆ lĕ lŏn ala ta. Anŭn yơh. Ta dŏ lŏn ala arăng, pơk sang arăng mă arăng. Đa mơ̆ ƀing met, đa ƀing neh, đa ƀing yă, ƀing ơi. Kơ hrơi lĕ hrơi lĕ. Yơh, yơh, anŭn lĕ, anŭn ĕp lông, yơh, yơh, khĭn năm ta, hĭ. Yơh đa kơ tĕk đa, lum ta yơh jrao gun đa, sô brŭ đa, hơi čăm ƀing tlă ƀe thung ƀe, ĕp lông. Yơh, anŭn mơ̆ ĕp ñum tơi. Khĭn ĕp năm ta. Jing blơi ĕp Yuan, blơi ĕp Yuan hĭ ngă. Ñu kơ thung anŭn 10.000, đa 12.000 ñu sĭ. Tơdah ta lĕ riăng, riăng năm ĕp Yuan ĕp kơ thung. Yuan čih jrao mơ̆ đa lah. Yuan ƀơ̆p ñu jrao lah. Tam thơ rĭ anŭn, ta run ta mơ̆ ĕp tơnăng ta, kuai run ĕp plông ta, ta taih ƀĕ anai kơ năm ĕp ƀang ta thơ, tơdah lĕ mơ̆ ĕp ƀang anŭn. Kuai klă đa ƀing kuai tlam tlam. Anŭn blơi ĕp Yuan, Yuan ngă kơ ta lum ta, lum anai dih ngă hăng jrao gun. Asơi huă, ƀă asơi, ƀă jăm ƀơ̆ng. Ƀu đa, đa ƀơ̆ng anŭn Yuan đa dih ñu lĕ ngŏ đŏk ñu lĕ. Kơ ñu ngă lu đa jrao lah. Tăng đa jrao lah, đa pơmơ̆n anŭn, anŭn kơ kêu anŭn djai hlâo yơh đa. Djai yơh. Ƀu kơ lĕ lu yơh, ƀu anŭn ngŏ đŏk, ñu lĕ ngŏ đŏk. Đŏk kơ ngŏ đŏk kơ lĕ lĕ anŭn. Dĭm jam anŭn tlâo anŭn jrao ƀơ̆m jrao. Mơnŭ anŭn lĕ huĭ kơ brŭ tlâo anŭn jrao mơ̆. Jrao mơ̆. Anŭn lah, jing tơ ƀôn sang. Anŭn brŭ anŭn tơm anŭn yơh jrao kiăng mơnơ̆ng tah lĕ. Ơ lah. Ngă anŭn, anŭn mơ̆ kơ mơtiah đĭ thơ đĭ, kơnơ̆ng kơ anŭn yơh jing tơ mơi tui, mơi thâo, mơi thi. Mơ̆ mơtiah đĭ čang kơ ƀing ih riăng. Dua tlâo dơ̆ng čang ih gum gŏp kơnơ̆ng pơ anăp plơi ƀôn sang ta. Jang pơ anăp Dêga ta anŭn ih. Tăm ngă anai gum gŏp ƀing ih hŏ. Ta pi păng ta thâo pi lĕ yơh Yuan klei trŭn anŭn. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ đưm đă ră hlâo dih mơ̆ ih đòi, đòi lŏn. Ơ lah. Hĭ anai tơ mơi đa Yuan anai ngă. Hma anai đòi hma dih. Ơ lah. Hma dih đòi hma dih. Yơh, yơh. Ta đưm đă ră hlâo dih hrăp ta ngă ta pĕ anŭn mŏk sor. Ơ lah. Mŏk sor kơ čăt đĭ keo, čăt anŭn tơ čang ngă tơ anai jah čom kon tơ anai jah ngă tơ. Anai tơ mơ̆ hma anai mơ̆ ngă anŭn pô kon tơ anai ngă tơ. Anŭn đòi hma dih. Lơmô hrăm lơmô ôn lơmô. Mplih anai rai. Pô lơmô ta tơnô, lơmô dih tơnô mơ̆. Đòi mơ̆ đa. Yua lĕ kơ sang lơi lĕ sang mơi ăt msĕ mơ̆. Sang mơi ăt msĕ mơ̆ đòi lơmô, lơmô kren anŭn Yuan pô mă 5 triệu, 2 triệu. Pô lơmô anai tơ̆ng lĕ. Mă lơmô đe tơ̆ng ta. Kơčao wĭt mơ̆ng đe tơ̆ng. Anai mơ̆ hrăm ƀu mơ̆ Yuan plơi ta ăt msĕ anŭn mơ̆. Anŭn ta ngă jing jing anai či tui lĕ anŭn. Yua lĕ anŭn arăng čang anŭn. Mơ̆ arăng phơi tơlơi hĭ. Anai hă kơčao wĭt tơ̆ng. Đa tơlơi nao, đa čar Mi, đa hơi arăng mtlaih ƀơi lŏn giăng pơtăm mơ̆. Đa lĕ hrăm ƀơi jơ̆ng, đa kơčao jơ̆ng, đa. Kơ hrăm ƀơi jơ̆ lĕ. Pô tơlơi đaŏ ta arăng čăm piêng krư̆, kơđăl ta mơ̆ng đưm tơlơi ta anŭn. Kơ anŭn lĕ arăng ngă čăm piêng ta anŭn. Pô ta đuaĭ tlaih dih anai yơh. Lui hĭ anŭn, pơjơ̆ anŭn. Nao kơ mrâo dơ̆ng, hrăm tơguan hrăm ƀơi. Đa dơ̆ng tơguan kơčoh hla kơ ƀơi dơ̆ng đa. Kơ ƀuh rơngot anai yơh, jing tơ ƀôn sang. Mơi lĕ anai lĕ, yua mơi puăl kôt, yua tơ mơi mơtiah đe čang tar ƀar rơngot la thâo. Anŭn yơh. Yua lĕ puăl kôt, abih bang lŏn ala ƀuh mơ̆. Ƀing gơ̆ kơnâo kơnăk ƀuh mơ̆. Anŭn yơh. Ƀing tông ta thâo mơ̆. Mơ̆ tơlơi mơi lĕ anai. Yơh. Mơ̆ ƀuh mơi čăm. Pô bruă ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo yua kơ anŭn ta đuaĭ. Yua kơ tơlơi đaŏ lĕ ta đuaĭ. Yua kơ lŏn ala lĕ ta đuaĭ. Ta đuaĭ tơ arăng mtlaih ta yua kơ anŭn. Ơ lah. Yua kơ anŭn ta đuaĭ tlaih ta arăng. Yua kơ tơlơi đaŏ arăng mtlaih ta. Anŭn kơ lĕ, khai ƀơi arăng tôn giáo. Ơ lah. Arăng tôn giáo anai arăng mtlaih ta. Ih, mơ̆ tơlơi đaŏ arăng ƀu mtlaih ih. Lĕ anai kiăng ta, lĕ čăm rơmô lĕ čang lĕ. Ơ lah. Ƀu ƀôn sang ta đuaĭ, đuaĭ ƀing mơ̆ đaŏ đuaĭ ră anai anai yơh. Đa đaŏ lĕ đa lĕ anai anŭn kiăng arăng mtlaih. Yang tơ ƀôn sang. Arăng thâo krăl ih pô, ih đaŏ Ơi Adai, ih pô, ih mơnuih pô lŏn ala. Ih thâo kơnang sĭt Ơi Adai, anŭn Ơi Adai mtlaih. Anŭn yơh. Anŭn yang tơ ƀôn sang mơ̆ng tơ rơngiao đi pơ đi mơ̆ng mơ̆ng tơ. Đa lu met wa kơ mơduôn đa nao pơ čar Tây Nguyên lĕ. Ƀôn sang mơ̆, ƀing khul pôl mơ̆, mơgang djru čem pĕ. Dah dŏ mơ̆ng plơi dih. Tơ truh dih anai yơh. Lui lui. Truh dih yơh, ană plơi pla ƀôn sang nao anai đa ƀĕ. Nao kơ Yuan dŏng ĕ. Nao anai đa ƀĕ, đa lăng ngă ƀĕ. Ñu dŏ ĕp čô tơm dih dŏ. Ñu dŏ ĕp brơi ngă ƀĕ dih. Anai ngă ƀôn sang jing tu jing ai, ñu đa huĭ, đa rah lui yơh, đa. Đa dŏ čang dŏ kuôn hrăp yơh, đa tơlơi ƀai anŭn. Anŭn yơh. Mơ̆n anai dih yơh, anai mơ̆ anŏ lơkâo, mơ̆ anŏ pah, mơ̆ anŏ mơtiah. Arăng ngă kơ plơi pla mơ̆ ƀôn sang. Ƀôn sang anai mơ̆ anŏ kơnang, mơ̆ anŏ mơjang ih lĕ. Anai pơ dih ta dơ̆ng yơh, mơ̆ tơlơi pơsô anai ƀôn plơi pla dih. Ñu anai arăng brơi brơi ƀơ̆ng mă. Tŭk tip. Anŭn lah, tơlơi ƀuh dơ̆ng lĕ. Tơlơi mơ̆ anŏ kơnang dơ̆ng lĕ. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ƀôn tơ rơngiao rĭm hrơi. Tơm tơlơi mơ̆ lĕ ƀu djơ̆. Ih ƀing luôn rai, ih čih rai. Lah čun klĕ ah, mơi brơi mơi ƀuh ih. Brơi ƀuh brơi thâo. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Tơ anŭn yơh ayŏng adơi ah, plơi pla kơmơi mơi mơtă, adơi ayŏng adơi kơmơi anai mrô sa, tơ ih anăm lăng kơ tơlơi răp hiăp ôh, ih lăng wơ̆t kơ bruă ñu ngă. Wơ̆t pơ ƀing dŏ pơ Thái, wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi, ră anai lĕ, ih ƀuh laih. Yang sat ñu plư rĭm čô, ană čô ih dih. Laih ñu plư rĭm čô ayŏng adơi ta mơ̆, kiăng ta pơčah phung ta, Ayŏng hil kơ adơi, adơi hil kơ ayŏng, amĭ hil kơ ană, ană hil kơ amĭ, mông anai yơh. Hrơi ta thâo phŭn ta blan ta anai yơh. Samơ̆ tơdah ta lĕ hĭ mông anai luč kơ ta pô. Brơi ta thâo gir, brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Ta jing mơnuih ană ƀôn sang Đêga. Ta ƀu djơ̆ mơnuih Yuan, mơnuih Trung Quốc, mơnuih Mi, mơnuih Prăng ôh. Samơ̆ abih bang bruă ta pơhiăp, brơi ta thâo krăn ta pô. Anăm mă bruă pơkơdang ôh. Ta mă bruă pơkơ ta pô hlâo. Anŭn bruă ta pô ta ƀu thâo ngă ôh, ta ngă bruă arăng hiư̆m thâo jing lĕ. Sang arăng ta, sang ta pô ta ƀu ngă, ta ngă pơ sang arăng. Pơ kơ sang ta hlơi tŭ, hlơi ngă sang ta. Pơ mơ̆ng ƀôn pơ sang plơi pla ta dih lĕ, ta dŏ rơwe lĕ, ta dŏ yua ngă sat. Pơ kơ lŏn ala ta pô. Samơ̆ ta truh čar Mi ta ƀu kiăng ta. Ñu ai ñu mơ̆ ñu kơ hơdip čar Mi anai jang jai. Ñu yơh ta hơdip čar Mi anai, ƀôdah ta kơ mơi dŏ pơ Thái, mơi hơdip pơ Thái anai. Pơ Thái anai ƀu djơ̆ lŏn ala kơ mơi pô ôh. Pơ čar Mi anai ƀu djơ̆ lŏn ala ta pô lơi, ta đuaĭ kơdŏp đôč. Yua anŭn yơh kơ mơi kiăng tôm, ruă wê kơ dŏ ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun tar ƀar anih. Mĕt wa khŏm dŏ brơi thâo pơmĭn glaĭ kơ tơlơi anai. Brơi sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, sa thâo khăp, thâo hluh glaĭ ană ƀôn sang Đêga. Anŭn Jrai New Free kiăng jih tơlơi yet lĕ mơguah anai, dŏ ayŏng adơi kơ mơi, rơkâo tơ ih dlăng, laih dơ̆ng ih bình luận, pơkah pha brơi lŏm mơnuih thâo, tơlơi pơhing kơ mơi grăp hrơi mông anai. Bơni ƀôn sang khăp ih.